Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato 1500 ကိလေသာတို့မှ ကင်းဝေးသန့်ရှင်းတော်မူ၍ မကောင်းမှုတရားတို့ကို ဆိတ်ကွယ်ရာ၌ပင် ပြုတော်မမူ ပြောတော်မမူ စိတ်တော်ကပင် ကြံစည်တော်မမူသဖြင့် ဗြဟ္မာနတ်လူသုံးဘုံသူတို့၏ ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်ပါပေတတ်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားပင် အလုံးစုံသောတရားတော်မြတ်တို့ကို ဆရာမကူ သင်ရမှုဉာဏ်မြတ်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ထက်ထင်ထင် သိမြင်တော်မူနိုင်ပါပေတတ်သော တဿ ဘဂဝတော တော ဗုဒ္ဓော အနန္တ ဉာဏ်တော်အနန္တ တန်ခိုးတော်အနန္တတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရိုသေမြတ်နိုး မညွတ်ကျိုး၍ ရှိခိုးခြင်းသည် အထူး ဘဝန္တု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nīlayo nīlaṭhānamāpito tātā ca lohitā, dhammādhammassa misittā nikkamitu pāpataraṃ. ယဿ ဘဂဝတော အကြင် ရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ nīlaṭhānamā စံမုတ်စိတ်တော် မြင့်တော်မှာ စာ၍ထိုတို့ ညိုရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် အစိတ်စိတ်မှာ nīlayo နီလာရွယ်ညို ဖဲညိုနှင့် ကြာညိုပွင့်ချက် မြညိုရသော လျက်လျက်စိုပြောင်း ညိုမောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkamitu ဝန်းကျင်ထက် ဝဲရရှိ၍ မြန်းထက် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Pītaṭhānamā ကိုယ်ရည်တော် မျက်လုံးတော်မှာ စာ၍တွေ့တွေ့ ရွှေရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် အစိတ်စိတ်မှာ pītasaṃ ရွှေနှစ်သိန်း၏ ရွှေထည်နှင့် ရွှေရနံ့ ရွှေစင်ပန်းတုံ လျက်လျက် ထင်ဝေဝါ ရွှေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkamitu ဝန်းကျင်ထက် ဝဲရရှိ၍ မြန်းထွက် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Odātaṭhānamā အရိုးတော် သွားတော် ဖြူဖြူတော်မှာ စာ၍ဖွင့်လူ ဖြူရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် အစိတ်စိတ်မှာ odātasaṃ ငွေလရောင်ခြည် ငွေထည်နှင့် ငွေရနံ့ ငွေစင်ပန်းတုံ လျက်လျက်ဖွင့်လူ ဖြူဝင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkamitu ဝန်းကျင်ထက် ဝဲရရှိ၍ မြန်းထွက် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Lohitaṭhānamā အသားတော် သွေးတော် နှုတ်ခမ်းတော်မှာ စာ၍ထို၏ နီရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် အစိတ်စိတ်မှာ lohitasaṃ ကမ္ဗလာနီ သန္တာနီနှင့် ကြာနီပွင့်ချက် ပတ္တမြားရသော လျက်လျက်ထိန်ကြည်နေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkamitu ဝန်းကျင်ထက် ဝဲရရှိ၍ မြန်းထွက် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Dhammādhammassa လက်ခြေဖဝါးတော် လက်သည်းတော်မှာ စာ၍ခပ်ပင်မကျင်းထိုထို ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ misittasaṃ ထက်ကျင်နီပစေ ပန်းရောင်သွေးသို့ နီသွေးလွင်လွင် ဝါကျင်ကျင်လောင် မောင်းသော ရောင်ခြည်တော်အပေါင်းတို့သည်လည်းကောင်း pāpatarasaṃ နဘအစတာ ဝသန္တာဝေ သဝါထချုပ် မိုးရွာတုန်း၌ ရုံရင်ပြတ်တန်လျက် စပန်းသို့ ပြန့်ပြန့်ပြိုပြဲ တလဲလဲထွက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း nikkamitu ဝန်းကျင်ထက် ဝဲရရှိ၍ မြန်းထွက် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha sotāyatanaṃ nirujjhatīti, ghānāyatanaṃ rūpāyatanaṃ manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti, Acchakhukaṇaṃ tadodakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ sotāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ acchakhukaṇaṃ tadodakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, sotāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana sotāyatanaṃ na nirujjhati, tatā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti tadodakaṇaṃ tacchakkhukaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ sotāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ tadodakaṇaṃ acchakkhukaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ sotāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti acchakkhukaṇaṃ taghānakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ acchakkhukaṇaṃ aghānakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tatā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti aghānakaṇaṃ tacchakkhukaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ aghānakaṇaṃ acchakkhukaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti acchakkhukaṇaṃ tarūpakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ arūpakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā manāyatanaṃ na nirujjhatīti acchakkhukaṇaṃ tacittakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ manāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ acittakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, manāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti acchakkhukaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti aghānakaṇaṃ tarūpakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ arūpakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā manāyatanaṃ na nirujjhatīti aghānakaṇaṃ tacittakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ manāyatanaṃ na nirujjhati. Tathevetaṃ pubbapaṭisandhānaṃ acittakaṇaṃ saṃvaḍḍhānaṃ tetaṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, manāyatanañca na nirujjhati. Yatāva pana manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. အသကုံးလဲ ဒီဘလူးတရား ဘာလို့ပေါ်လာလဲ။ Yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti Agganakkhānaṃ saṃvattā na tetaṃ ghanāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Tvetaṃ upapaccattānaṃ tetaṃ ghanāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yatāva pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha ghanāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti arūpakānaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ manāyatanaṃ na nirujjhati. Tvetaṃ upapaccattānaṃ tetaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, manāyatane ca na nirujjhati. Yatāva pana manāyatanaṃ na nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti acittakānaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ manāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Tvetaṃ upapaccattānaṃ tetaṃ manāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti arūpakānaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, no ca tetaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Tvetaṃ upapaccattānaṃ tetaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yatāva pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti acittakānaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ manāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Tvetaṃ upapaccattānaṃ tetaṃ manāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yatāva pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhita, tattha sotāyatanaṃ nirujjhitāti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitati, tattha sotāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yatāva pana sotāyatanaṃ nirujjhitati, tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitati, tattha ghānāyatanaṃ nirujjhitatīti. Pacchimabhūmikānaṃ rūpāvacaraṃ upapaccattānaṃ, ye ca rūpāvacaraṃ upapaccitvā parinibbāyitanti, tetaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhitati, no ca tetaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhitati. Iccetaṃ tetaṃ cakkhāyatane ca nirujjhitati, ghānāyatane ca nirujjhitati. Yatāva pana ghānāyatanaṃ nirujjhitati, tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitati, tattha rūpāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yatāva pana rūpāyatanaṃ nirujjhitati, tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yatāva pana dhammāyatanaṃ nirujjhitati, tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhitatīti. Pacchimabhūmikānaṃ arūpaṃ upapaccattānaṃ, ye ca arūpaṃ upapaccitvā parinibbāyitanti, tetaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhitati, no ca tetaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhitati. Iccetaṃ tetaṃ dhammāyatane ca nirujjhitati, cakkhāyatane ca nirujjhitati. Yattha ghānāyatanaṃ nirujjhitati, tattha rūpāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yatāva pana rūpāyatanaṃ nirujjhitati, tattha ghānāyatanaṃ nirujjhitatīti. Pacchimabhūmikānaṃ rūpāvacaraṃ upapaccattānaṃ, ye ca rūpāvacaraṃ upapaccitvā parinibbāyitanti, tetaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ rūpāyatanaṃ nirujjhitati, no ca tetaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhitati. Iccetaṃ tetaṃ rūpāyatane ca nirujjhitati, ghānāyatane ca nirujjhitati. Yattha ghānāyatanaṃ nirujjhitati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhitatīti āmantā. Yatāva pana dhammāyatanaṃ nirujjhitati, tattha ghānāyatanaṃ nirujjhitatīti. Pacchimabhūmikānaṃ rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upapaccattānaṃ, ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upapaccitvā parinibbāyitanti, tetaṃ saṃvattānaṃ tetaṃ Dhammāyatanaṃ nirujjhati, no ca tetaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhati. Iccetaṃ tetaṃ dhammāyatanañca nirujjhati, ghānāyatanañca nirujjhati. Yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti pacchimabhavikānaṃ arūpaṃ upappajjantānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parivāhatanti, tetaṃ samudānaṃ tetaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhati, no ca tetaṃ rūpāyatanaṃ nirujjhati. Iccetaṃ tetaṃ dhammāyatanañca nirujjhati, rūpāyatanañca nirujjhati. Yattha manāyatanaṃ nirujjhati, tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ nirujjhati, tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha sotāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha ghānāyatanaṃ nirujjhatīti rūpāvacarānaṃ kāmāvacarānaṃ. Yattha vā pana yattha āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatīti asaññasaddānaṃ passayokārānaṃ. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha yattha arūpānaṃ passayokārānaṃ. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha asaññasaddānaṃ arūpānaṃ passayokārānaṃ. Yattha yattha ghānāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha rūpāvacarānaṃ kāmāvacarānaṃ. Yattha yattha ghānāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ kāmāvacarānaṃ. Yattha yattha ghānāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ kāmāvacarānaṃ. Yattha yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti asaññasaddānaṃ passayokārānaṃ. Yattha vā pana yattha arūpānaṃ passayokārānaṃ. Yattha yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha arūpānaṃ passayokārānaṃ asaññasaddānaṃ. Yattha yattha manāyatanaṃ āmantā. Yattha vā pana yattha asaññasaddānaṃ catullokārānaṃ passayokārānaṃ. Tattha dhammāyatanañca nirujjhati, manāyatanañca nirujjhati. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana sotāyatanaṃ na nirujjhati, tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti pacchimabhavikānaṃ rūpāvacaraṃ upappajjantānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ uppajjitvā parinibbāhetanti, tetaṃ samudānaṃ tetaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Passayokāre parinibbinantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbāhetanti, tetaṃ samudānaṃ tetaṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti pacchimabhavikānaṃ arūpaṃ upappajjantānaṃ ye ca arūpaṃ uppajjitvā parinibbāhetanti, tetaṃ samudānaṃ tetaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tetaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbinantānaṃ tetaṃ cakkhāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pacchimabhū ghānarūpāvacaraṃ upapaccantā, ye ca rūpāvacaraṃ upappaccitvā parinibbāyatanti, te taṃ saṃvattā, te taṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca te taṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Pacchokāle parinibbantā arūpe pacchimabhū ghānaṃ, ye ca arūpaṃ upappaccitvā parinibbāyatanti, te taṃ saṃvattā, te taṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tathā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tathā manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pacchimabhū ghānaṃ rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upappaccantānaṃ, ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upappaccitvā parinibbāyatanti, te taṃ saṃvattā, te taṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca te taṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ te taṃ ghānāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tathā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pacchimabhū ghānaṃ rūpaṃ upappaccantānaṃ, ye ca arūpaṃ upappaccitvā parinibbāyatanti, te taṃ saṃvattā, te taṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca te taṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Parinibbantānaṃ te taṃ rūpāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yathā vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tathā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yathā vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yathā vā pana yattha sotāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yathā vā pana yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Rūpāvacarānaṃ tattha tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Pacchokāle parinibbantānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ arūpānaṃ tattha tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. ယနေ့ ယပတ် သရသေသော ဓမ္မသန္တာ ဓမ္မယတ ကုသိုလ်ကောင်းမှု ဘဝကိုယ်ကြောင့်နဲ့ အိမ်ကြောင့်နဲ့ ကျောင်းကြောင့်နဲ့ လမ်းကြောင့်နဲ့ မြို့ကြောင့် ထောင်ကြောင့် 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 ထောင်ကြောင့်နဲ့ ကမ္ဘာကြောင့်နဲ့ ဘုံမဇော ယောဂစု အာဂန္တု အစရှိသော သမ္မာဒေဝ သမျတကောင်း နတ်ပေါင်းတို့အားလည်းကောင်း၊ သက်ရှိသမျှ ဖြစ်ကြကုန်သော မိအဖ ဘဝဘဝ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်ဆွေပေါင်းတို့အားလည်းကောင်း၊ တောကြ တောင်ကြ လျှိုကြ မြောင်ကြ၌ ဆင်းရဲဒုက္ခ ခံစားနေကြကုန်သော ဝိမာနိက ပိဋကပေါင်းတို့အားလည်းကောင်း၊ ဇာတိဝါစိ အမျှဝေ၏ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။